Helo, enw fi di Sam Humphreys a dwi'n gerddor llawn amser o Nefyn y Benllyn. Dwi'n chwarae gitar efo calan o gyd-weithio a pendefig a hefyd yn cynhyrchu cerddoriaeth electronig o dan yr enw Shamoniks. Nes i gymryd rhan yn y prosiect yma achos o'n i'n meddwl oedd yn gyfle da i gael cyfuno synnau newydd o'r archif efo offerynnau modern fel synt a ballu. Does am llawer o ddewis o hen stwff Cymraeg ar-lein, felly yr unig cyfle dwi'n gael i wneud remixes fel yma ydy trwy chwilio am hen vinyls tra dwi allan ar daith efo bandia a felly. Tro ni yn y Llyfrgell Genedlaethol efo calan y chwilio am stwff newydd i album da ni newydd roed allan, ond i di synnu a faint o stwff sy'n ar manuscript, a so ni'n edrych ymlaen i weld be oedd y Llyfrgell wedi bod wrthi pan maen nhw'n digydeiddio lot o'r stwff o'r archif. Pan nes i agor y ffolder wedyn am tro cyntaf, nes i sylwi'n syth be enw David Lloyd George ar y rhestr, a dwi'n cofio mynd i Llanstindwy fel hogyn bach a'n dysgu chydig amdano achos mae'n mon lawr lôn a Nefyn. Cyn gyntaf nes i glwad y recording wedyn, ges i fy ysbrydoli'n syth gan y geiriau, sydd dal reit berthnasol heddiw o'n e-mail. O'n i'n gweld y cyfle da i roed fatha vibe cinematic, tywyll, pwerus o dan efo, ac i jyst rhoi spin newydd i'r araith, really. So diolch yn fawr i'r Llyfrgell Genedlaethol am y cyfle i wneud o. Dwi wedi really mwynhau gael hwn at ei gilydd. So gobeithio nhw chi mwynhau gwrando ar y drac. A dwi'n dechrau ymlaen clywed be arall fydd y Llyfrgell yn dod allan o'r archif. So daliwch ati. Diolch yn fawr iawn. I know war means suffering. War means horror. Darkness has fallen on many a devoted household. But it has been ordained that the best singer amongst the birds of Britain should give its song in the night. And according to legend, that sweet song is one of triumph over pain. There are no nightingales this side of the Severn. Providence rarely wastes its gifts.